Thông thiểu. Time to slice and dice. Thov nej kev pab thiab na. Thov yog hais tias nej los pom kuv channel no los kuj pab kom like, kom share, kom tiv tam rau kuv thiab yom. Time to slice and dice. Thov nej los nej tsis paub txhawb nqa kuv channel no thiab yom. Kuv xav kom yog hais tias nej los Time to slice and dice. pab txhawb nqa channel no thiab yom. Qhov no kuv kuj yuav los pais qhia txog txoj kev tua, tua mas nws tua li cas, nws tab li cas tua li cas yom. Ho tus neeg tua huam ne nws tab phaj twg thiaj raug huam. Ho tus neeg nws swb yam nws tua dhau plaws dhau plaws saum taub hau ne, yuav tua li cas thiab yom. Yog yus tua dhau plaws dhau plaws ces pes npaj tias tsis raug huam li yom. Ces qhov no kuv kuj yuav pais qhia thiab na. Ces npaj sib saib tau yom, kuv pais qhia ntawm channel ua si na. Kuv kuj yuav pais qhia ntawm channel no xwb yom. Yog tias channel tom dam leeb tod ces nws yuav tsis pom yom. Nws pom thiab tiam sis nws yuav tsis muaj tus tau lab qho nws yuav los yus sim na yom, ces yus tau pem tua lawm thiab ces kuv kuj yuav los qhia ntawm no xwb. Txawm tias qhia zoo li cas los kuv xav kom peb cov noob noob FC txhua leej txhua tus kuj pab kom like kom share rau kuv channel ntawm no thiab kuv thiaj li muaj siab thiab yom. Thiaj li muaj siab thaij tsis rau nej saib. Ntawm no kuj yog yuav pais yuav phom tso na, yuav phom mas qhia nej na. Saib kom tag ces nej thiaj muaj siab hais tias nws yuav zoo li cas thiab. Ntawm no peb nkag kiag pais saib tau yom. Peb nkag saib tau. Qhov saum no na, qhov kab thib ib sab plaws no yom. Ob qho kuv taum taum tus no, qhov thib ib na, saib qhov thib ib tau yom. Saib kab thib ib saib nws, kab thib ib no ces kuv yuav tab rau cov neeg, kuv yuav qhia rau cov neeg tua xwb na. Kab no ces cov neeg tua ces yog nej tua xwb ces tsis tau xav li cas na, tua laib zoo tshaj plaws ntag na, tua xwb na. Aus huam no mas nws aus laib me me xwb tsis laib ntau na. Saib saib tau yom. Nws yeej tseem laib huam thiab yom, tiam sis nws pes npaj tias nws tsis tshua laib huam na yom. Nws kuj tsis raug huam li yom. Ces kuv kuj yuav pais qhia kab thib ob na. Yog cov paub los kuj saib cem thiab yom, yog cov tsis tau paub los kuj coj pais saib ua kev kawm rau nej thiab yom. Ces kuv kuj pais qhia na, kab thib ob no yom, kab thib ob no ces kuj pes npaj tias koj tua, sim saib kab thib ob zoo cas yom. Kab thib ob mas nws tua laib huam na, kab thib ob no. Tes thij tes thij lawm na. Yog tias nej nplawm qhov zoo na yom. Kuj thov rov qab saib txuas ntxiv rau qhov peb thiab yom. Peb saib saib na. Qhov peb no kuj yog hais rau ob qho saum no yom, qhov saum no ces rau qhov khoo tom no qhov peb yom. Qhov no ces kuj yog tias qhov no mas tej zaum yuav tsis muaj neeg tua thiab os. Qhov no na tej zaum yog lawv yeej pawj khab txum yom, tiam sis qhov no mas yog peb cov tua xov tooj mas tsis tas pais tab yom. Nej saib yuav tua ces tua nws yuav pais li no na. Raug huam li na, nws tua na. Nws yuav tsis raug huam li na, qhov no, no ces nws yuav tsis raug huam li na yom, ces nej nplawm, ces nej dhia ze no los tsis raug huam li. Yog tias nej tsis ntseeg na, nej tsis ntseeg ces nej kuj sim pais yom, nej sim pais tab tua na. Yog tias nkag los los kuj tias kuj yog kom like kom share rau 2400 thiab, 2400 thiaj muaj siab thaij clip thiab yom. Kuv xav kom sim pais tab saib saib zoo cas thiab. Ces kuj yog nyob zoo no xis txhua leej txhua tus yom. Qhia kuj los qhia qhov no xwb thiab. Yog tias lwm npaj yuav muaj qhov twg qhia no kuv mam qhia rau nej thiab. Nej tsuas los tiv tam kuv tshooj ni thiab kuv thiaj li qhia nej thiaj pom thiab. Kuv kuj xav tau ib co FC Hmoob xwb yom. Kuv xav kom muaj FC Hmoob na yom. Kuj nyob zoo.